Ngiyabulisa abangcwele bonke igama lenkosi uJesu. Amen. Amen. Ndithi apha kuTaWise emthembu ngoba ungathi iqoyi leadership ithi hayi lesicimba nokuthi bomama badiniwe nokuthi kuNothixo bengabakuhle xa uyeke namhlanje uphumule ukhokha amandla ngomsa andavuka uphumule dlala i-keyboard ayithi ayithayile ntwana masiye umthandazo wethu awufakelanga. Amen. Sindisiwe nzamsixolele ngithanda Yesu zenquba impilo yami. Amen. Ngikuthembela igama athi Mqubeni kwaseBunti ndiseKapa ngomsebenzi wenkosi. Amen. Abantu basekhaya lithi khona pha. Amen. Namhlanje kuthi utata bawubozisa kamnandi. Amen. Amen. Besufisa kamnandi lasendiceba nocheba. Amen. Ngokusichebayo sizengiqala le bathathile kokstart on Fletcher bonke besisizane. Amen. Apha ekuzeni kwethu bekuqhuba nomzalwane Wise ndisebese uThobo xa ndisebese uThobo andizoxela ukuqala umbono sokuthela wesibili ndisebese nje vala amehlo bekhulu ndibonayo uqala ndixela Wise bondivala amehlo Wise ndibona lento phinde asiya ndibona wesibili phinde Wise ndibona lento ndibona isandla somuntu esandla somuntu sinethathu apha kulendawo then ishape lethathu ndibonisa Wise ndixela Wise ndivuka Wise into endibonayo ndibona isandla somuntu sinethathu lapha lethathu Wise inewolhlobo wondichethwe salon lo mfana umchebayo besithi lebo sigecawa besiza lo sizokanga siphinde sihoye naloo nto kanye bendiyana loo naleyo qala kangina-ke naye xa sendikhumbula xa ndibona ngokulowo wesibili ndithi Wise wasipha isalon ndithi Wise khange ndikushelishele ngombona bendibona lento kwenza lethathu ubekela hayi ngithi ngondibandisele ndithi lindawoni ayichaza ndithi linjani ayichaza lo mfana umchebayo unalathathu exactly kulaa ndawo and injeyana exactly xa ndibephaphaka nabesamxokovisa uba ithi uyenzaphi milisha ntoni ithi yaweske ngoxa ethi hayi andiqanda ubona wena khona phobe ndibone khona yawandenza phambi kwesi Bendingabiyabikwa ngokugqwirha. Hayi xa sikayabizwa kuyabikwa. Nyanisile mama ke? Oh! Uba ubhoti lo mzimba umfutshane. Mdala nomzimba ubhoti usekala wasekala. Umfowabo usekala. Oh, okay. All right. Hayi mama iyabikwa mama ngicaleni. Iyabikwa mama. Ngoku kamvele ngoku thandazela into zam, thandazela nomkrepayo. Thixo bebone kulo mfana. Hallelujah. Tolweni ngabantu ba-ofendayo okanye bava kabuhlungu kodwa ndithetha into edla ngothethwa ndiyavuya mama mxayekile. Yazi abanye abantu akho ndawo itheni benazo zonke iindawo nezi zethu zinjani. Xa kwakho eziqoba indawo iyabikwa le. Amen. Isindisiwe bagcwele ndihamba noYesu. Moyingcwele inceda impilo yami. Ngaphandle kwakhe nothing. Nami ndiyafana nabanye abantu ndincedwa nguye. Ndithemba
wise nabotata zafunda umgcawubeni kodwa sendibona manje izokwenza lonto inye into kwamaningezi lonto ndizama usave ixesha langomso ndicela umthetho ngokuyomnikela niyanikela welibandla thina sithathu cela ulincoma niyanikela angana kwenza phama linaye Ngisema lapho ezathi imali edrink also ngiyabhala. Kanjalo ngalenyanga. Namtshamba lapha nje umfundisi okwelamaga lami selengilungiselela baza 20 na. Hayinya. Ngisho ngibonga kuyakhuzisa. Akukhuzisa njani? Kodwa ndicela ulincoma ukuthi ndilibukele lidlala imali ndisayikhumbule ngomvubi 1500 inemali ngaphezulu njengoba ngoku imali ezalwa ngomama ngoku lo mzuzwana unino mama belapha bekhonza kodwa njengoba imali abayidlalayo ngoku nje ngoku niyanikela amen. Ndicela ulifundele ivesi Papa ndingene kule ndizashumela ngayo 7 Kings kufutshane 7 Kings Rule number 4 I know Rule number 4 7 Kings chapter 8 Sorry. Just 7 Kings. Yeah. All right. Chapter 4. Start from verse 8. 7 Kings. Chapter 4. Start from verse 8. Verse 8. Ngale verse. Bendibandiza thetha ngomso khale kodwa ngomso zabe ndishumele goduka ngoba uthethe ithi ngokukhumbula kwami. Khumbula abantwana bam noba ngophi lo mntwana endikhumbulayo khaya ngikhumbula khona umntwana okhoyo special endikhumbulayo kwabantwana bam ndizothwa ngokungakanani nakubo khona umntwana special ndamkhumbula ngomntwana ospecial samkhumbula yena inkomo esekwapha anganithanda zeli ngomso fire khaniwe ngogodu It is fire. Another no fun. Or the people getting a man no fun. No fun. Amen. Phone no verse 8. And there was someone to the town the point. What in the Mount Elisa wapitela Sunem? Hapo kwa kukho intoka zelino nokasi. Yamzama ukuba adle isonka. Ubesithi xa gqithayo phangele khona. Ndicela si-underline indawo ezithile. Ithi iBhayibhile ebethi xa egqitha 2 Kings chapter 4 verse 8. Okumkani besibini chapter 4 verse 8. Sesifumene sonke. Okumkani besibini chapter 4 verse 8. Cela uqale ke verse 8 bese sakhila abanye bekhangela. Wathi ngamhla uthile uElisa wagqithela eSunem. Apho kwaye kukho intokazi elinonokazi. Yamzama ukuba adle isonka. Yamzama lo mama ukuthi makangene umfundisi azodla ntoni? Yes ma. Ubesithi xa gqithayo aphangele khona ukuba adle isonka.
uyabona iBhayibhile ithi ebesithi xa egqitha aphambukele khona adleloni baxabana. Ithi iBhayibhile ebesithi xa egqitha adlule kwelakhaya athi sonke. Into yokuya kwakhe kwelakhaya ibiseyinto eqhedekileyo lokuthi xa ndingena eShunemu ndizawuya kwelakhaya. Siyabona ukhona ikhaya bendikulo ndiye-Change of Pulpit ePhakamisa. Ndiyaqonda ikhona into lamakhulu ezabamazi ngomfundisi walapha eTranskei. 2023 ndandiseMatatiyele, 2024 ndandisePhakamisa eMthatha, 2026 ndiseMount Fletcher. Mount Elif. Ikhona into endiqonda uba kutheni manje ndiziswa kwencala nje izikhulu zesonto inoba utata uBhawuthi wathi xa ezasweleka umfundisi uMaphuma amazwi akhe okugqibela wathi Maphuma uzomthathela umnqumeni umse eTranskei. Uzothi wawugqiba Maphuma umse eTranskei ungamse edolophini, umse babumfundisi wasezilalini. Ndamjonga umfundisi uMaphuma xa balisa lelo ndimxela umfundisi uBhawuthi tata sesibhayibhele umfundisi uBhawuthi uswelekile. Abandimi umuntu wokuchaza umphaka kamfundisi uBhawuthi xa lokho besokusa nafona bonke abutata bayithezele bakhela emngcwabeni wakhe ngoba bezizithithi bafonela bonke tata uBhawuthi bethe uzibesisithethi ngoba wena umazi kamuhle niphumele kunye inkosi noSondisha kasekho uthele isithethi futhi ukoma wawa utata uthe wena uzaba program director emngcwabeni wakhe futhi uGumbi utata uthe nguwe umshumayeli emngcwabeni wakhe. Abafona bonke utata program yakhe wanxela yonke ubiziyaphi njani na standele kodwa subile mana ingxaki yethu sobabili sinenkani benenkani tata nami ndinazo shem andifuna uxelele yoninazo kade benesibili unami nazo shem. Ithi iBhayibhile ebethi lotata xa okay ukwikhaya ke lacelwa kulo pha ePhakamisa umzwa kaDiko exesha se-Change of Pulpit sihamba noWise sacelwa kaDiko. KwaDiko noba ngaba ndize ku-Cape Minister Fellowship apha eMthatha ndilala kaDiko uba ndize kwinto enomthatha lala kaDiko sesengathi kaDiko kokwam. Kwakunjalo ke kulotata wayethi xa esiya phaa eShunemu agqithe kwelakhaya. Siva abahlobo zam ukhona kule point endiyakubuza uvanza wena masana yathi endodeni yayo uyabona ke ndiyaqonda ukuba lo mfo ungcwele wakwaThixo umana egqitha lo mfo wakwaThixo ndiyaqonda ukuba lo mfo ungcwele wakwaThixo umana egqitha apho masenze eludongeni igudana eliphezulu. Waqala lo mama ke ngoku wathi ebekade lo mfundisi ekwilevel yethu ebekade lo mfundisi xa efike apha elala eground floor njengathi uthi ke ngoku masinikele ngoku masimakhele igumbi eliphezulu bona bazawuhlala eground floor umntu kathi uzaba se-first floor. Iyavakala ne? Na umntu kathi xa masinikele kuye amba mama masenze eludongeni igudana eliphezulu sibekele khona isingqengqelo netafile nesihlalo nesibane angene khona aphambela kuthi. Kwathi ngamhla uthile waya khona waphambukela egumbini elo liphezulu walala khona. Wathi kuGehazi umfana wakhe biza lo mshumanekazi wambiza
wema phambi kwakhe wathi kuye, khawuthi kuye, uyabona usinyamekele ngayo yonke le nyameko, ungenzelwa ntoni na? Unelizwi ongalenzelwayo na? Kudala uElisha eqitha kweli khaya. Akazange uElisha awubuze lo mbuzo woba ufuna ukwenzelwa, kodwa kuthe kusawunikelwa kwakhiwa igumbi eliphezulu, waqala emveni komnikelo wabuza uba ufuna ukwenzelwa ntoni. Zikhona izinto njengamakholwa esizithandazelayo, but impendulo yazo ayikho madolweni. Anemvuthembe kanti. Zikhona izinto esizicela enkosini le, ezinye zazo impendulo yazo ayikho madolweni, zivulwa ngumnikelo. That's why uzabona abantu behlebana nangomnikelo uzenza bhekere uthetheni imali yakhe besoza benamali imali yakhe ugqibela lakawa, because usathana ufaka ingqondo yoba sewuyilizele umnikelo. Nangokuexpect phaya ebandleni ii-pledges, xa kupledge igama lam liba beseqaleni, ngoba ndiyayazi uba njengoba kupledgwa nje ndinikela kuThixo, ndinikela ngomzekelo. Fike kwelinye ibandla uzawuba khona ukota kwiveki elandelayo ngeCawa, kanti kuMandeyi ikhosako ngeCawa bacela umfundisi wakhe ngoba sendiqhubeke ngaMandeyi, so nje aMandeyi mhlawumbe isiphekiso senzokuhlangana, wathathe 10 kg ye-rice uThixo wabuza ngesiphakamayo, athi lo tata ungaphambili, athi bo tata asidivide yeyami 1 kg. Yaphakama inkosikazi yakhe yathi enye 1 kg tata ayibe yamphandlini maphuma 2 kg. Kanti kafuna isiphekiso zonke, thengeni uKristu aqobo, funa isiphekiso zonke, wazifunda wayothi ekugqibeleni, ndathi ndiyacela ndicela nonke niziyeke iziphekiso zezam ndedwa, ndiza ndithengela isiphekiso ndedwa. Ayilobandla lam nomfundisi wam waphaka umfundisi wala wavutha ayisenzele protokala umfundisi uqhubeka sikhumbuza loo nto ntengayenzi incema wavutha ngoku ela ngiziphekiso aliziyeke ngoba eza ziphekiso nditselelo ngabantu. Umfundisi uBhawuthi ndithethe kumnikelo, umfundisi uBhawuthi eBhoda kwiconvention yomama, inkomo yoconvention ibithonge yedwa minyaka wathi wabhubha. Longenye igemu waphakela ithambo elikhulu elinenyama encinci engaka, wathi mnqinqe atata, wathi abantu bayadla inkomo ithengwe ndim bandinika le nto. Awukopa kuye ahamba ndiyothenga nazi nisithatha umnumzana nazi iziphekiso, zizunika amantombazana uthi nazi iziphekiso zabo. Amen. Oh Thixo, thembe sinikelo umnikelo siyakhonza. Xa sinikela siyathi bazalwane bam siyakhonza, bazali bam siyakhonza, bazali bam xa sinikela siyakhonza. Imandla umkhumbuzi uba siyakhonza nongcono uba khona kasinikela. Niyamkhumbula wona neno Safira uncwadi yezenzo, niyabakhumbula aba uHananiya bathengisa umhlaba wabo umhlaba, bathengisa into zabo, kodwa bayeshilo kwinyanga zamapostile. Bafika umyeni uqala wathi bavumelane endlini ukuthi masiyophosisa pha, sithi sithengise ngemali ethile. Xa befika pha
wathi le thekisekayo ewe yiyo wathi uqoqoke kumqobo ongcwele emnikelweni awuxoke kumqobo ongcwele wafa wathatha ngamakhwenkwe akwenziwe ngomngcwabo one-odwa nezithethe wafanze wangothathu wogrunjelwa wangcwaba kodwa wabuya wafika nonkosikazi wathi wabeka kanti bengumyeni wakhe bavumele ngophosisi xa ebeka wathi umpostile le nto ithetha injengoba injani wathi ewe wathi iinyawo zamadoda ayongzabafana abayongcwaba umyeni wakho zisendleleni bangafika wena bowungcwaba wekhipha iqinayo wathatha wangongcwaba ngemali yabo ngoba xa sinikela uThixo ukhona. Yansile mama nothi imali yethu ekabhekwa ayipheli uyasidla ngoba iyayiphela imali akabhekwa kaphela zona imali ngiyicaba othe yethu. Hallelujah. Mama unelizwi ongalenzelwayo na ukumkani nokuba ukumthethela inkosi wathi yena ndihleli phakathi kwabantu bakowethu wathi makenzelwe ntoni na wathi ungeyazi inyaniso akananyana indoda yakhe yaluphele wathi mbize wambiza wafika wema emnyango wathi mayela lelixesha nyakene uyakusikatha unyana ulo mama ubuzwa yintoni ingxaki yakho uthi lo mama andinayo ingxaki ufuna uncedo yintweni uthi akho nto ufuna uncedwa kuyo ngelo xesha lo mama unengxaki yongabi namntwana kubuzwa kule mgeyazi lo nansi ingxaki yakhe yintoni uthi geza lo ingxaki yakhe akanamntana akho kwabalukanayo cha ingxaki njengoba ngithi akanamntana makamfumane umntana but ngoku ingxaki ekhoyo njengoba indoda yakhe yaluphele so akusekwandlela uba ngafumana umntana ngenxa yomnikelo ovula izinto ezivolekileyo wathi mbizi wambiza wathi unonyeza ngeli xesha zawusingatha umntana hamba mama wathi yena musa nkosi yam mfo kaThixo musa kuthetha amanga kumkhonzazana wakho wamithekela umfazi wazala unyana ngelo xesha limisiweyo lanyakeni abemthethile uElisa kuye wakhula umntwana imama lo mama ngenxa yomnikelo kwazalwa umntwana sibona sozama now siyayibona uba impendulo yekhaya ivele emnikelo andivele kudala emishemba phaa impendulo engaveli impendulo unayikhephi ongaboleka yona efuna nje khephi efuna ongaboleka khephi kaboleka chona please. Proverbs 11 verse 24 ukhona umuntu ongakhalelwa lapha eBhayibhile kuthiwa the message efonini yakhe. Proverbs imizekeliso 11 verse 24 and 25. Ndithi bafana bangandiyeke into bendiyilungisile ne ingathi ngokuthi ndilida kwinto abana bandishumele ngomnikelo siyabana noba yiphi nakho bamakhephu nje okhephu just a cable noba indanga kakhulu nobinde kakhulu nobinde kancane nobinde ngaphakathi nobinde serious kamnandi namhlanje anytime. Imizekeliso 11 verse 24 and 25. Cela ufundelwa esiXhoseni. Verse 24. 11:24. Kukho ohlakazayo aya esanda ngokwanda. Ukhotheni bantwana? Ohlakazayo. Ukho umuntu othi xa enikela uyahlakaza akayibani imali anikela ngayo. Proverbs 11 verse 24. Proverbs 11 verse 24. Ukho ohlakazayo aye ethekanywe esanda ngokwanda xa enikela akawubali umnikelo but endaweni uba lo muntu aphelele
ithi iBhayibhile lo muntu uya esanda ngothini ungahambi njalo ukhonhlakazayo aya esanda ngokwanda kukho nozinqandayo ngokumfaneleyo oko kube yintswelo yodwa. ithi iBhayibhile lo muntu not because imali akanayo, imali unayo qha uyazithini uyazinqanda. Ithi iBhayibhile njengoba ezinqanda nje uya esokola ngobuso athi lo uhlakazayo yena uya esanda ngothini. Ndicela ufunda ukudede iBhayibhile ukhona ufuna sisi the word can you boleka imike boleka imike support uthanda nekala come on. The word of Jairus, that's the word of the Jairus gets larger and larger. Nigeni mic. Ingabaleki kuwe coffee phone ingabaleki. Coffee. Kuwe good xa unikwa sibalekisa umyalezo. The word of the Jairus gets larger and The word of a Jairus gets larger and larger. ilizwe lomntu ongumnikeli ongumphi umuntu ophayo umuntu ongumnikeli. Ithi iBhayibhile lo muntu ongumnikeli unelizwe. Ithi iBhayibhile ilizwe lakhe liyalisanda liyalisanda ilizwe lakhe ngothini. Ilizwe lakhe liyalisanda gets larger and the more enikela ilizwe lakhe liyalisanda ngokwanda ebesigwele lizona ncinci but njengoba enikela nje ilizwe lakhe liyalisanda like number 2. The word of the stingy gets smaller and smaller. The word ilizwe lomntu ostingy yavuka sosayivuyani imali esele nje yavuka. Mamela Job njengoba singabefundisi singabantu umfundisi kufanele mntana ngiyazi i-date of birth yakhe umfundisi i-date of birth yakhe manje nonkosikazi wakhe nabantu bakhe abakhoyo ahlala nabo abanye abafikayo ngiyazazi i-date of birth zakhe umuntu kaThixo ukwenzela xa ezalwa ezalelwa akasurpriswe kuye kube happy birthday to you uke nophethe icake athengelwe izinto umuntu kaThixo. Umfundisi akangomfo hlala ngathi ucimba uzatshima lebandla ayingomfolo umgodwa ubiziwe usindisiwe njengawe makhohliswa wagcina usindiswa wabizwa kuThixo ubizwe kuThixo kumsebenzi kaThixo. He's a co-worker with God. Ethi akaqhubeka ngakuni uqhubeka uThixo ombizileyo uba uThixo sithi benzele into sukuthi bafuna unceda wena ngothi yena inethembela xa uThixo sibenzela umfuzo makhohlisa into akajonganga yena pese ujonga unceda wena. Let me support my statement. Ngiyamkhumbula umama owayenomgubo ongangesandla uba ufunda la vesi kulonyoko uthi la mama xa sithi ukhozi kathi boqala ngam uthi ndithola intsasa akatsho noba inkuni. Niyazazi intsasa nalapha intsasa alright intsasa zingavutisa umngqusho. Intsasa zinto zokuqala umlilo lithi lo mama usiqobalelo wayenayo engenamsebenzi wayenento yokuqala umlilo
batheza upheka ngazo ezintsasa wathi umuntu kaThixo qala ngam not because uThixo wayengenamnceda uEliya kwenye indawo kodwa wayejonge okokubana lo anikele kumkhonzi kaThixo ukuze akwazi ukuncedakala. Ithi iBhayibhile la mama wayelala abanye abantwana but wathatha luyi-1 wayohlala naye ekaleni ngokumgubula ngobabili ukuze batye bafa ngababona abanye. Ndiyithatha apha endithemba bengababanye. Ithi iBhayibhile watya nosapho lwakhe kwade kwabuya kwanetha imvula. Xa uThixo athi umkhonzi kaThixo akanyekanga mkhonzi kaThixo kangako but ukuncedakala kwakho kusekubeka unika umntu kaThixo. Nditsho kamandi ndihamba ndingapulanisazela mntwini. Thina abantu efika besixela ngomnikelo uzodla uthi masanika yena uyavulaya namarhamela am ekayinithi hayi ezanto hayi ezanto hayi awungazithesti ezi umfundisi wazo youth yam always youth yam umfundisi wayo hey ngobenzankela santo zavela kugcina envelope engako yo akade saphumile newemkhangini ndingamele nenvelope kamanje inanto kwenzela bathifoli imibalwa ngenyama fakopokothweni inyama nenvelope inganazahambi ndingamelwe ibalwa Thixo bantwana bam kodwa ndiyakubona ukukhukhumala qha ngiyakhukhumala ngisi-10 wonke ukukhukhumala kune-exciting apha ngoba ngenze basi-10 ezizikhukhumaliswe apha kanje athizo umkhamo ongekhoyo nethoyilethi adothi Thixo wam ezintwana abantwana ayivali ahlala ebhantini ngoba ndifuna bandibeke emotweni hlezidukhi ndihlala ndifuna ubithini abhanti kuthiwa kushushu khula ibhanti ngomlungu ndiyavuya ndiyagodola sethi ungakibisha abanthethe zekunyengezela futhi ongakhohlisi ndiyaholwa ebandleni lam angoko nxibe i-tracksuit hamba ndibizwe imikhaya kodwa luze toko apha endlini hayi xa ndifika kodwa hayi sibone uba masenze ngolu hlobo noko ngokuleyana umbala waluphumile kodwa into yomanje yoba bathenge abaxelanga ngombala ophumile bengathengangeni kodwa babuza ngasoba le tracksuit emiduru kangaka nje iyawuthini le tracksuit uphuma kodwa uyihlamba ngomatshini uyihlamba ngento onkosikazi bayifoko kodwa ayifuni le quality kufakwa ematshini funeka ivaswe ngesandla. Ndizoxela uthombe phantsi andizoxela uyenzile ayanditshisa kwanele yanditshisa mandiyayiva ndifuna uphuma mayilapha ndifuna uphuma sithemba sam qha ndizoyixela kwa ndiyayiva ndiyabile ngasendimtshise phela undiphethe kahlanga soze umtshise khona mneza oze kwamkhangeke phela nabili mnapha ebandleni ndiyayala uthi umfundisi ungayithethi ndiyakuxela mfundisi mfundisi ndizawuxela abantu engazoxela kuwe ucelele ngaphambili kanti mjonge ngoba lani ifuna uphuma madende ifuna uphuma makhulu wena wahleka funa uphuma Thomi ngambiva uyabila hlobo sami hey ngoba ngaphakathi asengiyithethe mna kanjani ungayithethi yakwazi ungayithethi kodwa ndiyibambe ke ndigcina ke ndingumfundisi into zizizwa kuyo uyawonga umfundisi
Xa umfundisi wenzela wena. Mamelana nje umfundisi ngumuntu. Uyalibona? Umfundisi lo unembazamo zakhe. Iyavakala? Unembazamo. Susukuthi ngoba ngakhanga esigcwabeni kokweni beyile kulomali. Kubona basoze umphela lo mali appreciation. Yavuma. Baba wayivekho. Ngoba beyile kulomali kangazi ekhaya. Unani manje phone? Umntana umfona usolekela. Ngiyayenza kanti ngifona iveki yonke ngizomcinga ngoku. Uba ethi ngcoba namhlanje. Kanami ngwabenjani? You dead ngiqhubekile ungeke mnandi phezulu. Singcoba kamnandi kufa tatam. Imithandazo yabanje ivakele. Bantu ngemithandazo. Into zibelula. I-phone calls ebezingene. Eqhubeka kusekhange ngene yami. Tell me that was some dancer. Thanks. The word of the stingy. The word of the stingy gets smaller and smaller. The umuntu ostingy ebekathenyezini. Ne? Ebenelizwe ustingy. But the nxa stingy, I think my Bible is small. It Bible gets smaller. Umuntu stingy. Ilizwe lakhe. Ayipheliswa yinto bakanathi kwangasindiswa. Cha lipheliswa into bakustingy. Thank you, sir. Umnandi unikela. Ukunikela. Ukukhona into ethi qhotho behlizweni xa unikela nyanga. Iceba lamama uYesu wamisa iconference, wamisa umhlangano. Unikela ukutheni. Lama mazonikela ngepay. Thina nathi wathi Yesu biza. Wathi apha ke konikele ngaphezulu mama. Abanye babesanitheke. Babenikele imali esikhulu. Cha bonke eshekelele emva. Ngoba benikele esikhulu ukuthi esheke emva. Now lo yengayiphenyi yokugqibela nikela ngayo. When ubethu imali appreciation yomfundisi 1,000 rand wena uyaphangela umakhulu makaphangela wena ubaba kahulumende umakhulu uphila ngusasa kodwa xa usezi izinqumo apho imali yakho ilinganisa neyakhe inentsikelo yophikelo lolelo appreciation is good. Kestel is good. Makuza nito kasasa to kwa isana msaba. Uteni Jesus. Former colleagues who before me. Kumenu wako katete. Anjwe tithethela nina. Umnikelo ngokuyi. Phambi nami kuthe message lo umfundi bengathi ukukhwaza ibo itopic namhlanje ngiyakhumbula itopic yethu bathi authority then itopic yami ngoku ithi namhlanje relax Jude verse 2 Yuda verse 2 nini alright masibeke bazithile bakubela bakhulayo ngoba ayizokutsho abhalayo ninaqala ndincede iBhayibhile zenu niziva sagqiba uyimarka nogoba iphepha bathi because laa nto ethetha ku the message ayizofana nelo Bhayibhile yakho nakweyiphi na iBhayibhile ayizofana iku the message qha Jude verse 2 Yuda verse 2 qha then xa ufumeneke hlobo sami uzuvala iBhayibhile thathe ndiqhubeke nentshumayelo yam nibe kanti iBhayibhile ezivaliwe ngoba ukuba ngabe kuphosile le nto ezawuyenza usenkingeni sorry mangane sibonixola ukuthi ngikusebenzisa itafeni
Oh, I'm too bothered about my coffee that was stuff now. We are robot, or the they can't find any taxi. Or against them, I'm going to Yanas on Pulupa. Come to your Atafi, who is Susan, who told me, who told Banade Susi, he can't live. The bottom for saying the needs of the code never. They were talking by a woman, Shumay. I don't have about the I didn't know what I mean about the I must talk about what's there from the fascinating. Every time I was fascinating. Fascinating. This is what you want. I'm from the floor. See about what the students are still about the students in the moment. Since you got a long time, who call about who call about what gets the stage to the Asuka. Now, no, yes, to Petros. What I want to say, I'll take a woman. I am Petros, so I'm going to one for some time. If I never do something, I too am a slave to Jesus Christ and brother to James. Can you say that again? So you say my dear. I, Jude, am a slave to Jesus Christ and brother to James, writing to those loved by God the Father. Upandela abo bathandiweyo nguThixo. Xa nithoke kumne funa marongo. Called and kept safe by Jesus Christ. Sinqanda yeke ngathi marongo balumbo. Khangela ikhonkeze basasinqanda ngenxa yaloo. Ayazi lo sinqanda la sifisa amabili ngezifa. Nebandleni gada nechibhaba. Ndithi ke nam no. Yabona ngokule nifekele i-race pelile. Kaloku xa usandifakela i-race yabonakala ne. Siyabonakala i-race. Kangoba la uthi benomntu manje ufuna ukuthambisa ne. So manje shine, manje ubheyisa, manje shine ne. Now xa sengoku ziphelelwe kukhula inwele kulandawo i-race. Nalapha kule mifakele ukhulwe lesikhulayo iyakuxelela ke ukuba iphelele yiqha kulofakele khanga zazi into vela zibethe kasinqanda sithebele singaka so zigqumetse umbhapha sigqume mna kaloku maphendle ndinamantombazana ayi-4 ngonkosikazi wam ayi-4 amantombazana bendini ngonkosikazi wam so ndiyagada ufane nezi zonke nezi ndibona noba ngokwezipho lini original selithe gabhe yafika ikhasba likhuphe ufake enye ineyile entsha lento lingolofasini babanqwele mama azalwane mama yazibona nje nawe ziphuma times of Vaseline poison better than comfort cream no Vaseline banqwele akhombo enhle smart athi Yesu maphinde ne Zalukolo la ila msebenzi akhombo enhle smart athi bani Yesu no mntanama that's why I enjoy celebration yabona umakhothwana ubani umakhothi khobani yi-beauty therapist by profession. She's a beauty therapist. What else about skin? It's not standard routine. Skin. Sike singavaswa ngamanzi anesepa. Ngoba amanzi anesepa vali pause. Ulungiswa ndiyaphosisa. Nditsho umkhosazi wami, she's a professional beauty therapist. Kukhona izinto zokuvasa. Namke nenziwe uvaswe ungavaswa ngamanzi uvaswe ngechemical yakhona uvaswe ngesponge uso uvaswe ngesponge uso uvaswe kuvula ipause uvaswe banqwele Come back to my
kuthiwa xa sihamba. Oh, munhu wena. Ndithi bantwana bam, andibafuni ophaka ekwayareni. Xa uyikhwaya, just as hours, nini high heel. I-high heel iyamkokosha. Xa unxibe i-high heel uyamnina. Ngoba xa udlanyazwa njengoba bewasemini, ndingakuwisa. Xa unxibe i-high heel uyazikokelela. Uyabona nje hamba sebebozolini, hamba selothatha. Uzabona njani? Sikokelele. Ufake i-high wam ungotha kodini. Ungotha. Ndiyayazi ntombi zam. Ndifake ipantyhose ekhwaya yalapha. Kodwa xa uye emhlanganweni banathile ngaranaka. Intloko ne-fresh. Ngoba uzazobulisa manje ngubani mna. Xa ndibona ndikona igqithi, ndandingagazela. Kanti mna ndimvula ungekathi ndingumfundisi wam. Engqoshe nje, hayi yini yakokosha. Kodwa ndifunda, mntanam, mawenzekile. Wada, unkosikazi wakupresident. Ayiwathi, president. Bayemhleni, sozubona. Unxiba uthandi. Omnye uzoba bevaleni. Ubamba nesisu. Usithi isisu, ungacinga kanaso. Njengoba umuntu rolani, athi phutisa. My wife, tell Baba Ning, tell Baba Ning, no my coat. But where is a son of a young man? Yo! Abacus State. Everyone to my cool state. In Thomas, I said, as again, as Puma, what you was young man. Sitting as Puma, sitting in a bedroom. Sitting as one may come. Sitting as one may come. Oh, put to fellows and don't one may come. Ufika wanokuthi khawulo ntshontshe. Usiya umfana kisokuye. Kwaqhubu uzocala imithandazo. Hayi. Ungakhona umnini, be careful. Xa sowuthathile imali uwinile. Usiyekelele. Uyawugama. Kanti imithandazo, omama, kanti imithandazo. Uwe. Uwa ukhala ngokuthi. Yakhetha. Lapha ngomso. Uwe. Tana samanje. Akhotho wami. Ngathi lasibonyama. Ngimamela uncumela wena ngeke ngaba libala. Yakuthe. Kanti nathi lasibona ndandifundisa ku-speech therapist. Wathi unkosikazi mamsilo special man. Uma ngosho mntanami. Iyathini phinde ngolele. Thathela. Thekela kamali. Bengikhetho. Hayi ngaba. Ngikho ngathi lasibona. Yayazi bani. Amen. uYesu wayesmart. Ndithi uYesu wayesmart. Ibhidina Yesu egcwele igazi. Kodwa kwenziwa ngayo amaqhasiso. Andawe yakhe futhi iBhayibheli ithi ingubo yakhe ngaphansi kwenziwa ngayo ntoni? Because ingulona wayefuna nonke ifuna igcwele igazi ngelo xesha nonke ifuna phansi
beqobe yo manje ngafumana le kweli ngifanda ngabe ngibhaqile igcwele igazi njalo umuntu omdala ufuze bani usiyaka ufuze bani ulandela bani uyesu ikuba ngaphansi kwenziwa kwahlala abathayisi kwenziwa kwaqashiso ngayo yawinwa ngokwayilinayo sazama kwathi mina wathi uma umhlela sumay because andifuni mntu mna ndihamba naye ongathathanga ukandijongisa acinga ile sumay maphela akho into azoyenza azofana ngomthandazo likamaendo No. Irreligion and character of the church is no sin. Relax. Everything's going to be all right. Relax. Found authority. Relax. Kudala sense. Kudala zabalas. Kudala uthi relax uthi baza umangala abantu ukuthi njengoba besiqhubeka sibamba apha siyamazi uzareact xa simthe uzawuthi bamanga uthena ngezinto kanti umamela ivesi uthi bayithethileyo athi relax everything is going to be yonke into izaba right uthi wena relax. Number 2 wenza rest. Everything uthi rest. Mtu asemabeli pesa utaru sense utaru samala ututi rest. Yes, rest. Everything is coming together. Uti kuyayas utomna close uti kuyayas ukuthi izinto zakho zisikhatha into zakho uthi kuyayas matesa but uti rest. Everything is coming together. Everything is coming together. When they have to rest, izinto zakho ubanike ulithotho ubanike sazi kodwa sikwazi baba uThixo uzahlanganisa. God bless you. Kama ifuthi